À mes enfants, mes chers petits-enfants, pendant que vous dormez, je vous offre à tous deux ces feuillets imprimés, où mon âme se cache à l'ombre de la rime. À toi, mon premier-né, grave et gentil Maxime, déjà vieux de 6 ans et savant comme à 7, qui lit la barbe bleue et le petit pousset, mais qui ne comprend pas toujours bien ta lecture. À toi, qui n'es pas fort sur la littérature, Eusèbe, petit ange, âgé de 18 mois, qui, dans le ciel où Dieu doit regretter ta voix, savait très bien parler, très bien lire sans doute, mais qui l'a tout à fait oublié sur la route. Tout paternel qu'il soit, c'est un pauvre cadeau que je vous fais, mes fils, et peut-être un fardeau, car ce forget-me-not est pesant comme 4. Et quand vous serez grand, il faudra vous ébattre, à voir si le dedans vaut mieux que le dessus. Si mes vers trop nombreux sont pourtant bien tissus, c'est long. Le travail fait, les destins prospèrent, et les fils dévoués sont le trésor des pères. Mieux vaudrait aujourd'hui, pour vous, ces beaux joujoux, dont le prix le plus haut ne passe pas 10 sous, qu'un livre qui me coûte à moi bien des années, et des larmes, peut-être assez mal détournées. Demain, c'est un cheval qui tend bien le jarret, un épingle chasseur, ferme sur son arrêt, que vous préférerez, un fusil de lepage qui frappe à 200 pas, un lapin en voyage. Tout cela vaudra mieux demain que mes écrits, qui n'ont encore tué ni lapin ni perdrix, et ne m'en ont pas fait manger, je vous le jure. La plume, voyez-vous, est une arme peu sûre, qui devant le gibier fait très souvent long feu, qui semble parfois, sans nous tricher au jeu, changer en l'ajustant notre but de nature. Quand on vise un éloge, on attrape une injure. Un peu plus tard, enfant, vous oublierez ces vers, pour écrire dans l'ombre et souvent de travers, de petits billets doux de 20 ou 30 pages, qu'on trouvera trop courts, ravissant bavardage, où ce qu'on dit 100 fois est toujours inédit, ce qui fait par bonheur qu'on n'a jamais tout dit. De mon livre égaré dans leurs mains peu dévotes, vos maîtresses, un jour, feront des papillotes, peut-être, et vous, amis, de vos doigts inhumains, peut-être au sacrilège aiderez-vous leurs mains. Ce sont là des délits que mon cœur vous pardonne. Le mal fait au printemps se répare à l'automne. Ce qui m'affligerait, enfant, c'est de prévoir qu'à l'âge où vous saurez ce que je crois savoir, votre oubli négligent laissera, sans rien dire, l'herbe de mon tombeau pousser jusqu'à ma lyre. Mais je ne le crains pas. Je me plais à penser qu'à l'âge où le plaisir, lent à nous agacer, nous appelle si bas qu'on a peine à l'entendre, vos yeux se tourneront du côté de ma cendre. J'aime à croire qu'un jour, dans ce même couvent, où je parle aux oiseaux et cause avec le vent, à l'heure où les amis se font leurs confidences, et pendant qu'au foyer, exerçant sa prudence, votre mère aux enfants, sur ses genoux assis, débitera tout bas d'admirables récits. J'aime à croire que Zeb et Maxime, son frère, se rediront entre eux les gestes de leur père couché, comme tous ses parents, sous les arbres qu'ils plantent, et qui seront bien grands. Ouais, quelquefois alors vous prendrez ce volume, muet consolateur de mes jours d'amertume, et vous vous relirez quelqu'un de ces morceaux, où j'ai béni des bois les mobiles arceaux, et l'orgue du feuillage animé par la brise, où j'ai chanté les fleurs que l'abeille courtise, la nature, les airs, isolement sacré, où j'ai ri quelquefois, et plus souvent pleuré. Et vous direz alors, en bon fils que vous êtes, ces œuvres, par le temps, sont vraiment fort bien faites. Le style est un peu roide, et le tour a vieilli, mais ces vers, dans le fond, valent ceux d'aujourd'hui. C'est votre mère alors, savante dans l'histoire, des ogres du pays et de la forêt noire, qui souvent, pour l'exemple, égorgeant les troupeaux, à la broche des loups fait rôtir les agneaux. Si votre mère alors, dans ses crimes lancés, a fini d'étrangler sa brebis commencée,
Elle vous répondra, relevant son maintien. Soyez sûrs, mes enfants, qu'on ne fait pas si bien que des philosophies unies à la finesse. Si vous trouvez ça vieux, tant pis pour la jeunesse. Le baleinier, la nuit, les cercles, Josaphat, quiconque n'aime pas ces vers-là n'est qu'un fat. Je me souviens qu'un soir, avec sa voix profonde, nous ayant récité, je crois, la fin du monde, Soumet lui dit « Je suis tranquille sur son sort. Pour peu que l'univers vive autant que sa mort, il en a pour longtemps. » Et cela vous étonne que ce livre, aujourd'hui, ne soit lu de personne? Mais, mon Dieu, mes enfants, on ne l'a jamais lu. C'est qu'aussi votre père. Ah, s'il avait voulu. Ah, s'il avait voulu. Mes chers amis, j'espère que vous respecterez l'erreur de votre mère et ne combattrez pas avec son souvenir. Je suis intéressé. C'est là mon avenir. Et j'en jouis ici. Peur de mes aventures. Car je crois le tombeau, fort sourd de sa nature, et ce qu'on dit dessus peut s'égarer dessous. N'importe. Ce foyer où mon ombre avec vous restera, je me plais à l'arranger en rêve. C'est là le paradis que la muse m'élève. Quand vous aurez mon âge et ne ferez plus rien que d'achever vos nids où j'aurai fait le mien, je ne vous dirai pas qu'il faut, par gratitude, me lire tous les jours avec sollicitude. Non, ce serait aussi par trop religieux. Mais au Val, quelquefois, vers le soir, quand les cieux, comme un tapis de fleurs, se damassent d'étoiles, quand des vaisseaux d'argent, gonflant l'or de leur voile, naviguent dans les airs sous le vent du croissant, quand sous les bois, brunis par le jour décroissant, le rossignol s'éveille et chante sur sa branche, quand la tête des fleurs languissamment se penche, pour dormir, quand la brume, autour du tronc des arbres, monte comme les plaies d'une vapeur de marbre, lorsque le vert luisant tremble sous le gazon, comme un saphir du ciel tombé de l'horizon, et qu'on voit, échapper de leurs humides cages, les fous follets danser autour des marécages. Dites-vous, mes amis, voici l'heure de choix, où notre père aimait à rôder dans les bois, et s'en allait, dans l'ombre, à l'affût des pensées. Ses traces maintenant sont partout effacées. Son herbe si verte est bien sèche aujourd'hui. Mais nous, voici son heure. Occupons-nous de lui. Causez souvent de moi, mais pas longtemps. Mon ombre rendrait, en vous suivant, votre chemin plus sombre. Aimez toujours les vers. Quand ils sortent du cœur, les vers échos du ciel rendent l'homme meilleur. Dites de moi caché sous ma muette argile, il a chanté tout bas tout ce qu'aimait Virgile. Et si le monde ingrat ne s'en est pas douté, c'est que sans doute, hélas, il n'a pas écouté. Moins on en parle, et plus, dans notre humble mémoire, il nous faut, à nous deux, lui faire un peu de gloire. Car nous, une fois morts, qui le réveillera, ce poète d'un jour que la nuit reprendra? Voilà, mes chers petits, mon oraison funèbre. Vous la répéterez pour que je sois célèbre. J'y compte, c'est pourquoi, mes bons petits amis, je vous offre ce livre où mes vers endormis refleuriront sans tache à votre haleine aimée. Votre mémoire, enfant, c'est là ma renommée.